يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Дала Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بئسما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Цу яхӀудаша хӀанз а, тӀа вай тафсир хьадоладеча хана, цу жугташта царна хоттар хьадоаккх Къуръан аяташ. АллахӀа йоах, во ийцар цар, йоах Дала, шоай дегӀамаш. Шоай дегӀамаш воча хӀаманца царна ийцар цар, йоах Дала. ХӀана аьлча керастал дир цар, йоах Дала, АллахӀа доссадаьчунца царна. АллахӀа доссадаьчунца керастал. АллахӀа ший диканца царна доссадаь долаш дола, шийна ловчунга Дала доссадаь долаш дола вахьи, из доссадарах раьза боацаш, цунах хьагӀ йолаш, АллахӀа вай пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан доссадарах, элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏарбаь хиларах. Цул хьалха вай тафсир даь долаш дола аятага вай хьоахадир, цу жугташа тхьовра Мадинате даьгӀа кхо тайпа, Бану Къурайза, Бану Надир, Бану КъайнукъаӀ, кхо тайпа, царех ши тайпа, Авс яхаш Мадинате хинна йола племя царна барт болаш хиннад, союз йолаш. Вож Хазрадж яха племя царна барт болаш хиннаб. ТӀаккха хӀара цу жугташа фу дора аьлча, шоай эшабеча хана, шоашта Ӏарбаша моастагӀал деча хана, из пайхамар царна тӀехьа ветташ. Иштта тӀехьара заман чухь гучавала везаш пайхамар ва, цу пайхамарца царна оаха шоана таӀазар дергда яхаш, цар шоаш вийца пайхамар ва из, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда, йоах Дала, Дала из пайхамар гучаваьккха, из пайхамар Ӏарбаь воацилга хайначул тӀехьагӀа, хьагӀ йолаш цунца царна, цу Дала доссадаь, цу пайхамара доссадаь Къуръанаца керастал даь, из элчанца царна хьагӀ йолаш юхабаьлар уж, йоах Дала. Из бахьан лакхвенна вола Дала йоах, во хӀаманца царна шоай дегӀамаш ийцар цар, йоах. Сага дегӀ, сага дегӀ товар да из. Сага дегӀ товар да. Дала Къуръан чу мишта йоах: «كل نفس بما كسبت رهينة». ХӀара дегӀ, йоах Дала, ший хьаяь Ӏамала залог Ӏодилла луш да, йоах. ХӀара хьайжа Ӏамала залог Ӏодилар хьай дегӀ да. ТӀаккха Дала кхыча аятагахь лакхвенна вола Дала: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم». Лакхвенна вола Дала мишта йоах? Лакхвенна вола Дала иман диллача нахагара АллахӀа аз ийцад, йоах Дала, цар рузкъаши, цар дегӀамаши, лакхвенна вола Дала. Ялсмале хьона езаш хилча, хьай дегӀ дӀа-хьа кӀалдита дезаш дар. Духхьал дола мутӀахьа хилар царна, дола Ӏибадат дар царна. Шоай дегӀамаш во хӀаманца царна ийцар цар, йоах Дала, керастал дар царна цу яхӀудаша. ХӀанз керастал дар цар аьлча, Дала доссадаь долаш дола Къуръанца керастал дар цар, йоах. Из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоай Товрат чу хьоахаваь волашехь, Инжил чу из хьоахаваь волашехь, цун куцаш долашехь, цу нахага дӀааьннадар цар, йоах. Шоаш белгалваьккхачул тӀехьагӀа из пайхамар из вац аьнна, къарбенна дӀа а бахар уж, йоах. ХӀана аьлча Дала царгара чӀоагӀо хиннар хьона, йоах: «عن تصديقه ومؤازرته ونصرته». Из элча аз шоана юкъе гучаваьккхача, цу элчан гӀо ма дергда оаш, цу элчан оагӀув лоацаргда оаш, из элча бакъвергва оаш аьнна. Цу тӀехьа чӀоагӀо эций оаш, эца оаш чӀоагӀо къоабал яь, цу тӀехьа яь чӀоагӀо яр цар, йоах. ТӀаккха фу бахьан долаш цар из динзар аьлча, «وحملهم على ذلك البغي والحسد», йоах, «والكراهية». Зулам бахьан долаш, шоай деш дола хьагӀ бахьан долаш, из элча шоашта ца везарах. «أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده». Шийна ловчо АллахӀа из, йоах. Сайна, шийна ловчо Дала даь дика да из, йоах Дала. Сайна ловчо пайхамар вийча со, йоах лакхвенна вола Дала. А шийна лайначо Дала пайхамар ваьв аьнна, цар хинна йоах, хьагӀ я из, йоах. Ӏаламнаха йоах: «ولا حسد أعظم من ذلك، من هذا», йоах. Цул бӀеха хьагӀ яц, йоах. ХӀана, АллахӀаца мишта хургья хьагӀ, субхьаналлахӀ. АллахӀа деш хӀама мишта я хьагӀ? Из АллахӀ веце, из лийкъа кхеллар, шийна ловчо пайхамар хьавеш вар. ТӀаккха «فباءوا بغضب على غضب». Лакхвенна вола Дала йоах. Из цар хӀама дар бахьан долаш, лакхвенна вола Дала, эгӀазло, кхы а эгӀазло совъяьккхар царна, йоах лакхвенна вола Дала. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, эгӀазло совъяьккхар яхар: «استوجبوا واستحقوا واستقروا بغضب على غضب». Цхьаькха эгӀазло важиб хилар царна, цхьаькха эгӀазло хьакъ долаш кхаьчар царна, из эгӀазло царна тӀа саца езаш хилар, йоах, цхьаькха цхьа, значит, хьалха цхьа эгӀазло хиннай царна. ТӀаккха цу эгӀазло, цхьаькха эгӀазло совъяьккхар царна, лакхвенна вола Дала. Из мала эгӀазло яхаш Ӏаламнаха йоах. Хьалхардар да йоах, цхьаболчар йоах, цунах ловш дар: «غضب الله عليهم بكفرهم بالإنجيل وعيسى». Хьалхара эгӀазло цар да Ӏийса пайхамар гучаваьннача хана, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамарца куфр дареи, цун доастех Инжил цар бакъ ца дареи дар йоах. ШоллагӀа йола Дала царна хьоахай эгӀазло, цар вай пайхамар бакъ ца вареи, пайхамара десса Къуръан цар къоабал ца дареи хиннад из йоах. Цхьабола Ӏаламнах йоах, хьалхара эгӀазло Дала цар доастех хинна долаш дола Товрат царна цар куфр дареи, из Товрат цар бакъ ца дареи да из йоах. ШоллагӀа дола эгӀазло Къуръан цар бакъ ца дареи да из йоах. Цхьаькха Ӏаламнаха укхаза хьоадаь кхоалагӀа дола риваят малагӀа да аьлча, хьалхара эгӀазло, Дала царна кӀал хинна эгӀазло малагӀа яр, тхьовра Муса пайхамар Даьлаца къамаьл де аьнна дӀавахача, цар дӀа жӀарг хьадаь, цу доахан хьисапе, бежан хьисапе жӀарг хьадаь, цу жӀарга цар Ӏибадат даь, цар жӀарг лаьца хиннай из, из эгӀазло я, шоллагӀа йола эгӀазло, хӀанз вай пайхамар гучаваьнначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, уж элча бакъ ца ве жугӀ баларе яьнна, уж хьаяр царна йоах. ТӀаккха Дала йоах: «وللكافرين عذاب مهين», йоах Дала. Цу кераста наха, йоах лакхвенна вола Дала, уж мухӀин яхар саг сийсаза воаккхаш да. Цхьа эрсий меттала иштта опозорить беш. Уж опозорить беш дола Ӏазап лургда аз царна, йоах Дала. Царна эхь деш дола Ӏазап лургда аз царна, йоах Дала. Ӏаламнаха йоах, эхь деш аьнна хӀана аьннад цар Ӏазапа йоах. «لما كان كفرهم سببه البغي والحسد», йоах цо. Цар жугташа даь керастал фу бахьанца хиннад? ХьагӀ хиннай, курал хиннай. Цар хьагӀи зулама, из ши хӀама, йоах Ӏаламнаха, куралах доаллаш да из, йоах цо. Курал цар яа, уж юхабалар бахьан долаш, «قوبلوا بالإهانة والصغار في الدنيا والآخرة». Царна духьал Дала теха Ӏазап, уж Дала цар эхь деш, царна дунен, ахарата дийнахьа эхь тӀера дӀадаргдоацаш Дала Ӏазап деннад царна, йоах. ХӀана аьлча кхыча аятагахь Дала йоах Къуръан чу: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», йоах Дала, сона деш дола Ӏибадат, йоах Дала. Ӏаламнаха йоах, Даьла цаӀ вар тӀа ловш дар, йоах. Из Даьла цаӀ вар, йоах Дала, цунгахь курал яь нах, йоах Дала. «سيدخلون جهنم داخرين», уж нах жожагӀате чубугаргба аз, йоах Дала, царна эхь даь болаш. Эхь долаш царна тӀа, уж чубугаргба аз, йоах Дала. ТӀаккха Элчано аьннад йоах, صلى الله عليه وسلم: «يحشر المتكبرون يوم القيامة», кхоана доагӀа дола къематдийнахьа кура нах Дала махьшаре мишта бергба аьлча, «أمثال الذر», эггара зӀамагӀа долаш дола зунгатий боарам мара хургба уж, «في صور الناس», цхьанбакъда адамий хьисапе болаш. Адамий хьисапе ба уж, цхьанбакъда цар боарам, эггара зӀамагӀа дола зунгатий боарам мара хургба уж, йоах. «يعلوهم كل شيء من الصغار». Кхы мел дола хӀама цар лакхагӀа хургда. Цу махьшаре кхы мел дола хӀама цар лакхагӀа хургда, Дала уж шийца бе аьнна. Дала царна эхь де аьнна, Дала цу махьшаре царна деш дола Ӏазап да из, йоах. «حتى يدخلوا سجنا في جهنم», йоах. ЖожагӀате чубахача, йоах пайхамара, цу жожагӀате чу набахте хургья царна, йоах. «يقال له بولس». Булас яхаш цӀи йолаш набахте хургья, йоах, цу жожагӀате чу царна. «فيعلوهم نار الأنيار». Ше мел йолаш йола цӀерий цӀи хьал цар лакхагӀа хургья, йоах. «يسقون من طينة الخبال عصارة أهل النار». Цар ше мел дола хӀама цар лакхагӀа хилара, эггара лохагӀа хилара, зӀамигаш хилара, цар Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, лакхе боагаш болаш бола наьха Ӏовхаш йола сел, из мегаргья цар аьнна. Дала царна деш дола Ӏазап. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала йоах, тӀехьа доагӀа аятагахь Дала йоах: «وإذا قيل لهم», Ӏа царга аьлча, йоах лакхвенна вола Дала, жугташка аьлча, йоах Дала: «آمنوا بما أنزل الله», Дала доссадаьча хӀаманца иман дилла аьлча, йоах. То есть Къуръанца иман дилла, пайхамар бакъве аьлча, йоах, Даьла салам хилда цунна. «قالوا نؤمن بما أنزل علينا», оаха иман дулларгда аьле, оал цар, йоах, тхоашка доссадаьчох аьле. «يعني التوراة والإنجيل». Товрат тоъаргда тхона, тхона Инжил тоъаргда, цунца иман дулларгда оаха, «ويكفرون بما وراءه», йоах. Из Товрат, Инжил цунгахь дӀа мел иккхачунца царна керастал дир цар, йоах. «وهو الحق مصدقا لما معهم», йоах. Из Къуръан, йоах лакхвенна вола Дала, аз царна доссадаь хинна Къуръан, царга хьалха десса Товрат бакъдеш, Инжил бакъдеш, из Къуръан дар, йоах. Цар хьалха десса Товрато, Инжило из Къуръана бакъдора, йоах. ЦаӀ вокхо бакъдеш да уж. Из Даьлагара долга. Товрат, Инжилаца мара иман дулларгдац оаха, Къуръан тхона дезац аьнна, Къуръан цар юхадаьккхар цар, йоах, цунца керастал дергда оаха аьнна. А Дала йоах царга: «قل», Ӏа ала царга, йоах Дала: «فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين», йоах Дала. Нагахьа санна оаш Товратаца иман диллад оаш яхе, Инжил бакъду оаш яхе, из Товрат хьаденад Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Цул тӀехьагӀа цу Муса пайхамара тӀехьа баьхка пайхамараш, из Товрат бакъде дезаш бола пайхамараш, Уж пайхамараш а, Ӏийса пайхамаро хьадена Инжил а, цу мел бола пайхамарашта, йоах Дала, уж бохьам баьб оаш, йоах Дала. Цу пайхамарашта духьал тӀехьа хӀана даьд оаш, аьле, ала царга, йоах Дала, нагахьа санна иман диллад оаш яхе. Товрат иман диллад ма яхий оаш, Инжилаца иман диллад ма яхий оаш. Шо иман дилла хиннадале, йоах Дала, цар дӀаала, йоах тӀаккха Дала. Царна духьал дӀаотташ хьужжат я из. Довод да из царна духьал ваьллаш йола. Цар хьаотта диалога духьал доаллаш да из. Дала элчанга йоах, хӀай Мухьаммад, Ӏа дӀаала царга, йоах. Нагахьа санна Инжил оаш бакъдеш хиннадале, Товрат оаш бакъдеш хиннадале, уж хьаденаш бола пайхамараш царна духьал тӀом хӀана баьб оаш? Уж пайхамараш бохьам баьб оаш, йоах. ДӀаала царга, йоах Дала. ولقد جاءكم موسى, йоах. Оаха Муса пайхамар вайтавар шуга, йоах Дала. بالبينات, шоана белгалонаш яхьаш, йоах. ثم اتخذتم العجل من بعده. Из Муса пайхамар дӀавахача, عليه السلام. Цул тӀехьа, Муса пайхамара тӀехьа, وأنتم ظالمون. ЖӀарг, шоаш цунах жӀарг де, цунах жӀарга Ӏибадат дир оаш, йоах Дала. Из хьадар бахьан долаш шо зуламхой да, йоах лакхвенна вола Дала. Ӏаламнаха йоах. Из Муса пайхамар, йоах, عليه السلام, Дала царга вайтав шоана яхаш ва. Из мишта вайтав аьлча, йоах Дала, بالبينات. Шоана белгала долаш дола хӀамаш дахьаш вайтар аз, йоах Дала. بالآيات الواضحات والدلائل القاطعات. То белгала аяташ долаш, знаменеш йолаш, цхьаккха шийгахь шеко хиннаяц цо хьаена знаменашта, йоах. على أنه رسول الله, из Муса пайхамар хилар, ший Даьлагара Дала ше вайта пайхамар хилар шоана дӀахьийттад цо, йоах Дала. وأنه لا إله إلا الله, из цу ший Ӏибадат деш вола АллахӀ, кхы из мара АллахӀ воацилга шоана белгалдеш, цо хьаена йола аяташ ма дарий, йоах. МалагӀа аяташ? Царех дар хьона, йоах, тӀуфан. Да, ФирӀавна заман чухь цо тӀадаьккха хинна дола хий да, цхьа ялат хӀалакде аьнна, хий хьадаьккха хиннад. Цхьа белгало из хиннай. والجراد, саранча тӀахийца цхьа ялат хӀалакдаь хиннад. والقمل, да, мези тӀагӀолла даьнна цхьа ялат хӀалакдаь хиннад. والضفادع, пхьидараш дукха дий хьона, цар мел йола пхьегӀача пхьидараш дий хьона чухийца хиннай царна. Царна де, мас дӀа мел багӀа моттиг, цар хьа мел йола пхьегӀача уж яздеш хиннай. والدم, цар молаш дола хи царна дий хьона цӀий дӀа-Ӏийдаь хиннад, цӀий хиннад. Царна Дала гучаяьккха белгалонаш я уж. والعصا, цу Муса пайхамара Ӏаза хиннай. واليد, цу Муса пайхамара кулг, цу кисах Ӏаш дола хьадаьккхача кӀай долаш цун кулг хиннад. Дала цунна енна белгалонаш хиннай уж. وفلق البحر, цу форда дий хьона ботт баь хилар, Даьла пурамца. وتضليلهم بالغمام, царна Ӏи деш хинна йола, уж пустыне бисача хана. والمن والسلوى, тхьовца яь хинна болаш бола кхача, модз мо Ӏоухаш дола жидкость дий, модз дале, моллагӀа мел хӀама хиннай-кх из. والسلوى яхараш хӀанз перепелкаш, хӀанз котамаш, хӀамаш хиннай-кх уж. Дала царна луш йола хьалха хьоадаьд-кх тафсиргахь. والحجر, царна хий хьалуш хинна бола хьаст. Кхера. Из кхера, йоах. وغير ذلك من الآيات, йоах. Иштта кхыдола дола белгалонаш я шоана, йоах. التي شاهدوها, шоана бӀаргадайта, йоах Дала. То яхӀудаш бӀаргадайта, кхы а ма хиннай, йоах, уж белгалонаш. Из мел дола шоана хӀамаш бӀаргадайта ва Муса пайхамар, йоах Дала, салам хилда цунна. Из дӀавахача, йоах, Ӏаламнаха йоах, из дӀавахача цхьаболчар, из дӀакхалха Муса, عليه السلام, хӀанз вай элча гучаваьннача тӀехьа, хӀана ду оаш керастал яхар да из, йоах. Цхьаболчар из Даьлаца къамаьл де аьнна дӀавахача хана, цу хана, хӀанз кӀезига хала ма ший, дӀаваха, юхаваьв, цу доагӀар денош мара дац. Из периода дий хьона шоашта жӀарг даь, йоах Дала, доахана тарра идол хьаяь, йоах Дала. Ӏибадат дир оаш, йоах Дала. Из хьадарца лакхвенна вола Дала, оаш даьр зулам дар, йоах лакхвенна вола Дала. ХӀана Дала мича: واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار, йоах Дала. Муса пайхамар, عليه السلام, дӀавахача лакхвенна вола Дала, шоашта хиннаш болаш бола, наьха хиннаш хьа дошо хӀамаш хьагулъяь, из лоалаяь, цу дий хьона доахан, цу вежарашта хьисапе тара идол хьайра оаш, йоах Дала, له خوار, цун оаз йолаш. Из оаз дий хьона, дӀа кхыча аятагахь Дала хьоахаду из. Джабраил малик, عليه السلام, цхьа говр тӀа дехьа доагӀаш цу Самирийчун бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цу говра ког Ӏомалийза моттиге из топпар хьаийца, цунга цхьа беркат дергда аьнна, из цунца дӀаӀийбаь, из бахьанца цун оаз, цо из хьалвора цо аьнна. Из да-кх АллахӀа царна оттадаь хинна дола фитнат да-кх, سبحان الله. Цхьаькха аятагахь Дала мишта йоах: ولما سقط في أيديهم, йоах Дала. Царна хьалхашка Дала, йоах. БӀаргагуш гӀайгӀане багӀар, йоах лакхвенна вола Дала. ГӀайгӀа кхаьчар царга, йоах Дала, ورأوا أنهم قد ضلوا. Шоаш тувлабеннилга хайра царна, йоах лакхвенна вола Дала. Из жӀарг шоай даьчул тӀехьагӀа цун Ӏибадате болабелча. قالوا, аьлар цар, йоах: لئن لم يرحمنا ربنا, вай АллахӀа къахетам вайна ца бой, ويغفر لنا, цо вайна гешт ца дой, لنكونن من الخاسرين, белгала даькъе даьнначарех хургда вай, аьнна, ма аьларий оаш, йоах цу яхӀудашка. ТӀаккха цхьаькханахьа, хӀанз вай хьалха хьоадаь долча аятагахь Дала, Нагахьа санна Инжилацеи Товратацеи мара иман дилладац аьнна оаш яхе, пайхамараш хӀана боаб оаш аьнна, Дала царна духьал теха долаш дола из хьужжат, йоах. Цу хьалха хьоахадаь аятагахьа Дала Къуръан чу, цу хьалха вай дийца долча аятагахьа йоах Дала: «أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم», йоах Дала. ХӀара оаха шоана пайхамар мел вайтача хана, йоах Дала, цу оаха вайтача пайхамаро шоана хьабахьаш бола да, йоах, цо дена вахьи, йоах, шун дегӀа из тоам беш деце, йоах, из шоана ца дезе, йоах Дала, «استكبرتم», курал йора оаш, йоах Дала. «ففريقا كذبتم», цхьайола пайхамарий тоаба, уж харцбора оаш, «وفريقا تقتلون», цхьайолча пайхамарий тоаба, царна духьал тӀом бора оаш, йоах. А вай хьалха хьоахадаьр из, царна духьал тӀом бора оаш аьнна, тӀом бу оаш аьнна, Дала настоящее времени хьоахаду из. Баьб оаш аьнна ца оалаш, бу оаш аьнна Дала хьоахаду из царна. Из хӀана хьоахадаьд аьнна, вай белгалдир из, сага дагадоагӀа из, хӀана хьоахадаьр из. Из хьоахадаьр Замахшари чу маӀан, цун тафсир дар цун, из настоящее время, из глагол тӀом бу оаш хӀана йоах? Вай пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цар цунна духьал из баьннадар. Тхьовра Муса пайхамара духьал тӀемаш ма даьй цар, из баь Ӏийна бац уж. Вай пайхамар гучаваллалца сабар даь, цунна духьал а баьб цар из. Цар баьб бохам даьр йоах из да. Из бахьанца вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цар цо дӀа Хайбаре, цо даь духьашта яха дулх а ший леча хана, цун, цу духьажо хьан тӀехьа, цун хьаж, цун лазар карадоал сона, яхад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из бахьанца вай элча, цхьабола Ӏаламнаха йоах, венна вар-кх из, вийна вар-кх из. Цу яхӀудаша. ДӀахо Дала йоах Къуръан чу: «وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين». Дала йоах: оаха шугара чӀоагӀо ийцар, йоах лакхвенна вола Дала. Шоана лакхе тӀа ТӀур яхаш бола лоам хьалайбар оаха, йоах Дала. «خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا». Оаха шоана дӀаденна долаш дола ер вахьи, Товрат, хьаэца аьнна, аьлар оаха шуга, йоах Дала, низаца. ХӀана аьлча даггара элчано хьаэца аьлча, Муса пайхамаро аьлча, мутӀахьа хулаш хиннабац уж. Дала из лоам Ӏо бухьара хьалбаьккха, лакхе тӀа тӀаоттабаьб царна из. Е оаха хьа ца эце, лоам ӀотӀакхетаргба шоана, аьнна. НизагӀа Товрат дӀатӀаэцаргдац царга из. Из хьатӀаэца иттачох, аьлар цар, йоах Дала: «سمعنا وعصينا». Хьахезад тхона, тха лерга хьахезад из. «وعصينا», амма бакъда хьадарах тхо Ӏаса хургда, аьннад цар. ТӀаккха вай уммато фу аьннад: «سمعنا وأطعنا», тхона хьахезад, тхо мутӀахьа да, аьннад вай уммато. Цар хьахезад тхона, тхо Ӏаса хургда, аьннад. Иззал духьале яьй цар. ТӀаккха Дала йоах: «وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم», йоах Дала. Цар дегамаш, йоах Дала, хьалдизар, йоах Дала, жӀарг цар тхьовра хьадаь хинна долаш дола жӀарг дий, етт Ӏибадат даь. Из цун Ӏибадат дукха дезара Дала. Дегамаш из Ӏочудижад цар, йоах Дала. То есть цар дегамаш хьалманаш бола кад ба из, йоах. Ха кад малара тара, цар дегамаш Ӏочуманнад из, йоах Дала, из Ӏибадат цун дукха дезар. Цо хьаяь жӀарг хӀанз цо, субхьаналлахӀ, из жӀарг цар шоаш хьадаь ма дий из. Цул хьалха Дала дуккха белгалонаш бӀаргамайтай царна. Вай хьалха тафсирага хьоамадарий из, Муса пайхамар къамаьл де Даьлаца дӀаводача хана. 70 саг царна юкъе дикагӀа бола, товжагӀа бола, цхьа бахьан Даьлах кхераш баьхкаш бола нах а Дала дӀабигача, Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, Ӏай Даьлаца къамаьл деча хана хьахазийта тхона, аьнна цар аьлча, Дала ший Муса пайхамара деш дола къамаьл дӀа ма хазийта царна. Дукха хӀама да царна Дала, АллахӀа царна бӀаргадайтар. Иззал хӀама бӀаргадайтача, цу АллахӀа Ӏибадат дар мерза дац царна. А Дала йоах, шоаш хьадаь жӀарг, йоах Дала, из бокъонца дега чу дукха дезац царна, йоах Дала. Бокъонца цунах искренне хиннаб царна. Из дукха дезац царна, йоах Дала, из жӀарг. «قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين», йоах. Ма чӀоагӀа во хӀама да-кх, йоах Дала, шун имано, йоах, шуга де яхар. То есть шо тешаш дола хӀама шуга хьадайтар ма чӀоагӀа во хӀама да, йоах лакхвенна вола Дала. Да хьадис вала ду, пайхамара аьннад, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «حبك للشيء يعمي ويصم». Хьона цхьа хӀама чӀоагӀа дукха дезаро, нагахьа санна хьона дукха дезаш дола хӀама, из цхьа хьарам хӀама хуле, цо бакъ хӀама де хьона къора во хьо, бакъ хӀама цо де хьона бӀарг са доа хьо, аьнна. То есть кхы хӀама бӀаргаца хьона аьлар да из. Из хьона дукха дезара, наха ма де аьле, цу хӀаман къора во хьо, из харц долаш цу хӀаман бӀарг са дайна во хьо, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, из дукха дезар цар дего Ӏочуманнад яхар йоах, из жӀарга Ӏибадат дар йоах. Из фуд аьлча, дӀа Муса пайхамар йоах, Ӏалайхи ссалам. Цу Муса пайхамаро ше хьавенача хана, из цар хьадаь жӀарг бӀаргадайча, Из еррига жӀарг распилить даьд цо из. Боккъонца эхьа, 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 цхьа дошо хьадаьха хинна жӀарг, духхьал эхьар цо из, йоах, цунах гӀум мо хьадир цо из, йоах. Доагадар цо из, йоах. Цхьан аятагахьа доагадар цо из, йоах. Цунах боккъонца гӀум мо из хьадаь, йоах. Цу Муса пайхамара, عليه السلام. ثم ذرعه في البحر, йоах цо. Форда чу Ӏочукхессар цо из, йоах, из гӀум. فلم يبق بحر يجري يومئذ إلا وقع فيه شيء منه, йоах. Цу дийнахьа, йоах, цхьа укх лаьттан букъ тӀа ӀодоагӀаш дола хий, форда мусанзар, йоах, из дӀачу ца кхоачаш. Из Ӏочукхессачул тӀехьагӀа, хӀанз тхьовра, тхьовра хьалха даьгӀа аятагахьа мишта дар, гӀайгӀане баха, вайна АллахӀо къахетам ца бойна, вайна Дала гешт ца дой. Даькъе даьнначарех хургда вай аьнна дий цар? ТӀаккха хӀаьта а Дала ма йоахий, из дукха деза дӀадаьккхадаре, дега чу дисад царна, йоах, жӀарг. ДӀа ца доагӀаш, йоах. ТӀаккха Дала йоах, тӀаккха Муса пайхамара из дӀачукхессачул тӀехьагӀа, йоах. Муса пайхамара аьлар царга, йоах: اشربوا منه. Из форда чура цхьаццанега, хьарнега къург бе, аьлар цар, йоах. Из хий мала, аьлар царга, йоах. فشربوا فمن كان يحبه خرج على شاربيه ذهب. Хьара цо из меннаш вола сага укх мекъа дола моттиг йолаш дакъа из тӀа дошо къегаш хӀама хьагучадаьлар царна, йоах. Цхьаболча бола риваяташкахьа дӀа заӀфаран санна, шифран санна Ӏажа ялар цар моттигаш, йоах. То есть цо хьагучадаьгӀад, царна дега чу дукха дезараш бий, уж хьагучабаьгӀар цар, йоах, цунна тӀагӀолла дани. Из хий массанега мел тӀа, цун из дукха мел дезараш цунца царна хьагучабаьгӀар уж, йоах. Цхьаькха риваятага йоах: أنه ما شرب أحد منه ممن عبد العجل إلا جن, йоах. Цар цу жӀарга Ӏибадат даь цхьан саго Ӏочу ма маланзар из, йоах, из хий, йоах. Из менначул тӀехьагӀа цар хӀаравар эгӀавеш мара. Хьаькъал чу дӀадоагӀаш, уж тувлаш мара Ӏочу ма маланзар цар из, йоах. Из бахьанца лакхвенна вола Дала йоах царга: قل بئس ما يأمركم به إيمانكم, йоах. Ма во хӀама да-кх лакхвенна вола Дала шун имано шуга хьадайтар, йоах. То есть шун тешар, иман яхар саг тешаш дола хӀама да-кх из. Шо иман диллад оаш яхий, йоах Дала. ХӀана аьлча Дала йоах, Дала аьннад царга, йоах Ибн Касира, йоах. Царга аьннар фу дар, йоах цо. أي بئس ما تعتمدونه في قديم الدهر وحديثه, йоах. Тхьовра къаьна заман чухь шун хинна иман, хӀанз керда да тхо яхаш, шо дувцаш дола иман, то есть Муса пайхамара заман чухь, вай пайхамара заман чухь, Даьла салам хилда цунна, шо тешаш яхаш дола хӀама, ма во хӀамах тийшад шо, йоах. Ма воча хӀаман тӀа дӀатӀадигад шо, йоах. من كفركم بآيات الله, йоах. Дала мел дайта аяташца царна керастал даьд оаш, йоах. ومخالفتكم الأنبياء. Цхьан пайхамара Ӏаса баьнна ца Ӏеш, берригаш пайхамара шоаш мел байта пайхамарашта духьал Ӏаса даьнна шо, йоах. ثم اعتمادكم في كفركم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа Мухьаммадаца керастал дир оаш, йоах. وهذا أكبر ذنوبكم. Эггара доккха оаш даь къа из дар, йоах. وأشد الأمور عليكم. Эггара шоана хала хургдола болх из ба шоана, шоана духьал баргбар. إذ كفرتم بخاتم الرسل وسيد الأنبياء والمرسلين. ХӀана аьлча тӀехьа Мухьаммадаца оаш даь куфр мишта да аьлча, эггара Дала тӀехьа мухьар тоӀадеш вайта пайхамар вар из, кхоана къематдийнахьа берригаш пайхамарий, элчанаший аьла вар из, йоах. Цунца даь керастал да оаш, эггара шоана хала хургдар из да, йоах. المبعوث رحمة إلى الناس أجمعين. Дерригаш Дала адамашта вайта вар из, йоах, Мухьаммад. ХӀана хьалха байта пайхамараш цхьацца къаман ухаш хиннаб. Вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, деррига Ӏалама вайтав. Адамашта, жинашта вайтав. فكيف تدعون لأنفسكم الإيمان؟ Из масала хӀама оаш дича, йоах, кхы а шоай иман дилла да мишта оал оаш, йоах. وقد فعلتم هذه الأفاعيل القبيحة. Из мел дола бӀеха хӀама дирий оаш, йоах. من نقضكم المواثيق. Дала шоашта мел яь чӀоагӀо ма йохийдий оаш, йоах. وكفركم بآيات الله. Тхьовра Дала шоана Муса пайхамара тӀагӀолла дани бӀарга мел дайта аяташ, йоах. Уж аяташца царна керастал ма дирий оаш, йоах. وعبادتكم العجل من دون الله. АллахӀ воацаш оаш Ӏибадат де жӀарг ма дарий, йоах, кхоачам болаш. Цу тӀехьа дола аятагахь Дала Къуръан чу йоах. قل, Ӏа ала царга, йоах Дала, хӀай Мухьаммад: إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Нагахьа санна оаш яхе, йоах Дала, царга дӀаала, йоах Дала, нагахьа санна оаш яхе, ахират ди къаьстта тхона мара дац, кхыча наха Дала ахират ди даь дац аьнна оаш яхе, валарга сатасса аьле ала царга, йоах Дала. Е фуд аьлча, аят доссара бахьан Ӏаламнаха йоах. Жугташа аьнна хиннад, къематди Дала кийчдаь долаш дола къематди, ахират ди, ялсмале царна дукха ловш яр. Ахират денгахьа дог даха тхо мара кхы къам дац аьннад. Жугтий мара цигача, дий хьона, дог даха йолаш нах бац аьннад. Цхьа саг цу ахират денгахьа АллахӀа гарга хургвац аьннад, тхо мара аьнна хиннад цар. Цхьаькха аятагахь лакхвенна вола Дала, иштта хьоабаьб-кх уж, цар фу аьннад, е жугтий хиннар, е, дий хьона, насара саг хиннар мара, ялсмале, из гӀоргвац аьнна, иштта аьннад цар. Иштта аьннад цар, йоах. Нагахьа санна оаш иштта яхе, йоах тӀаккха Дала. Ӏа дӀаала царга, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: «فتمنوا الموت». Валар мечтать де ала царга, йоах. ХӀама денна далара тхо аьнна ала, йоах. Валар мечтать де оаха аьнна ала царга, йоах, шо бакъдале. ХӀана, из цар нагахьа из мубахӀала хиннай из, йоах Ӏаламнаха. МубахӀала яхар фуд аьлча, масала, сагаца царна саго диалог ю. Хье бакъ улг хов хьона. Хьай бакъо цунна дӀаяьннай Ӏа. Ӏа бакъо дӀаяьлча, хьа тӀера тугаш вац саг, масала. Цига мубахӀала ю. МубахӀала тайп-тайпара я из. Ну, дукха шарӀагӀа хьай из мубахӀала мишта хиннай? Цар фу деш хиннад аьлча, Дала даьле, АллахӀагара дуӀа ду цар. Вай харц волчунна Даьла наӀалт хилда аьле. ТӀаккха агӀар оттаяь мубахӀала Дала мишта хиннай? Шо бакъдале, йоах Дала, ахират ди шун мара деце, йоах. Дика да хьона ала царга, йоах Дала, валарга сатувс аьнна ала царга, йоах. А пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, йоах: «لو أن اليهود تمنوا الموت», йоах цо. Цар цу моттиге, йоах Элчано, валарга сатесса хиннадаларе, «لماتوا», йоах, бегаш байна хургбар уж, йоах. Цар оапаш гуш боаккхаш. Цар дег чура бокъонца валарга сатесса даларе, цу моттиге байна хургбар уж, йоах цо. «ولرأوا مقاعدهم من النار», йоах. Шоай гӀоргболаш жожагӀате моттиг бӀаргайна хургьяр царна, йоах. «ولو خرج الذين يباهلون رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجعوا لا يجدون أهلا ولا مالا», йоах. Нагахьа санна тхьовра Элчана духьал из мубахӀалат е аьнна, Элчана духьал арабаьнна болаш, йоах, из мубахӀалат цар яь хинна яларе, йоах, юха шоай цӀенах беза ма бацар уж, йоах, юха бийза тӀа шоай дезала саг каравоагӀаргвар царна, е шоай рузкъа хӀама карадоагӀаргдар царна, йоах. ХӀана аьлча кхыча аятагахь Дала мишта йоах? «قل», Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга: «يا أيها الذين هادوا», ва хӀай яхӀудаш, ала царга, йоах: «إن زعمتم», нагахьа санна оаш яхе, «أنكم أولياء لله», шоай Даьла овлияаш да тхо, Даьла гаргара нах да оаш яхе, «من دون الناس», нах бац, тхо мара дац АллахӀа гаргара дараш оаш яхе, «فتمنوا الموت», валарга сатесса аьле ала царга, йоах Дала, «إن كنتم صادقين», шоаш бакъдале. ТӀаккха цу аятагахь Дала йоах: «ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم», йоах Дала. Цар цхьаькха Дала сатоссаргдац хьона валарга, шоай хьаяь Ӏамал ха ховш, йоах. «والله عليم بالظالمين», АллахӀа ховш ва хьона зуламхой малаш ба. «قل», Ӏа дӀаала царга, йоах Дала: «إن الموت الذي تفرون منه», шо удаш дола валар, «فإنه ملاقيكم», валар шоана духьал кхетамат, «ثم», цул тӀехьагӀа, «تردون إلى عالم الغيب والشهادة», къайленаш гучахь мел дола хӀама ховш вола АллахӀа духьал дугаргда шо, «فينبئكم بما كنتم تعملون», оаш мел яь, «تعملون», оаш мел яь Ӏамал Дала шоана хьабелгалмергья аьнна ала царга, йоах Дала. Кхыча аятагахь. Кхо хьа вай тафсир деш дола аятагахь цхьаькха йоах Дала: «ولن يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم», йоах Дала. Цар абадан цхьаькха, йоах Дала. ХӀана эрсий меттала никогда в жизни оал вай. Цар валарга сатувсаргдац хьона, йоах Дала. Шоаш хьадаь хӀама бахьан долаш, йоах Дала. «والله عليم بالظالمين». АллахӀ Ӏилма долаш ва хьона, цар даьр ховш ва хьона, йоах, цу зуламхоша, йоах Дала. ТӀаккха тӀехьа лакхвенна вола Дала йоах: «ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا», йоах Дала. Уж жугтий хьона карабоагӀаргба хьона, йоах Дала, царел сутарагӀа саг вац хьона, йоах Дала, дунен тӀа вахара, Дала. ТӀаккха Дала мишта йоах: «من الذين أشركوا», йоах Дала. Мушрикинел чӀоагӀагӀа чам ба хьона цар, йоах Дала, укх дунен чу баха. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха хьоахабаьб укхаза мушрикин яхар да мажус. Уж бий? Мажусаш цӀерагӀа Ӏибадат деш бола нах ба. ЦӀерагӀа Ӏибадат деш болча наьха ловца хиннаб. Цар ловца боагӀаш хиннаб, дӀа шоай паччахьа 1000 шера вагӀалва хьо, 10 000 шера вагӀалва хьо, аьле. Ну, дунен тӀа баха чам болаш. Царел чӀоагӀагӀа, йоах Дала, уж жугтий, йоах Дала, вахаргахьа сутара ба хьона уж, лакхвенна вола Дала. ТӀаккха Дала йоах: «يود أحدهم», йоах, царех цхьаннена деза хьона, йоах Дала, «لو يعمر 1000 سنة», йоах. 1000 шера вагӀар дезаш ба хьона уж, йоах Дала. «وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر». 1000 шера уж багӀа, йоах лакхвенна вола Дала, жожагӀатен цӀерах кӀалхарбаргбац хьона уж, лакхвенна вола Дала. «والله بصير بما يعملون». АллахӀ гуш ва хьона, йоах Дала, цар еш йола Ӏамал. А дӀахо аятагахьа тафсир деча моттиге Ӏаламнаха йоах. Из хьалха мубахӀалат хьоахаяь моттиге йоах. Из мубахӀала фу я аьлар? Ӏа дӀаоттаеш йола довод, шарӀаца Ӏа дӀакхайкадаь хӀама, бакъ хӀама цар дӀа ца эце, тӀаккха Ӏа тӀабехаш дола хӀама да из, Ӏа наӀалт кӀал уж тӀабехар да из. Вай харц волаш йола тоаба ер хилда аьле, масала. Ӏа оалаш дола хӀама да-кх из. Из мубахӀалат хьоахаяь моттиге йоах. Кхыча аятагахьа Дала, Али Ӏимрангахьа ден суратагахьа Дала йоах, цу аята чу, 61-й аятагахьа Дала йоах: «فمن حاجك», йоах, Элчанга йоах Дала, Даьла салам хилда цунна, хьайна духьал царца къувсаве саг, йоах Дала. Цхьаболчар укхаза баьхкараш, дӀа Нажранера Ӏобаьхка, христианаш хиннаб пайхамараш баьхка, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, йоах: بعد قيام الحجة عليهم في المناظرة. Цар диалог яьчул тӀехьагӀа, царна хьужжат дӀаотта ваьлча, йоах. Кура баьнна, духхьал Ӏаса баьнна, футтий нах, бакъ хьаэца тига дац цар. То есть шоай гӀалат признать даь дац цар. Цар из ца дича Дала йоах: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم, йоах Дала. Хьайга Ӏилма даллача, йоах Дала. Хьо царца диалог яь, хьо царца къийса ваьлча, йоах Дала. Цар бакъ хӀама хьа ца эций, فقل, Ӏа царга дӀаала, йоах Дала. تعالوا, хьадувла, ала, йоах Дала. ندع أبناءنا, шо а хьадувла, йоах Дала. Тхо а хьадоагӀаргда, йоах, тхо а хьадоагӀаргда, ала, йоах Дала. Тхоай дезал хьабоалабе оаха, ала, йоах Дала, وأبناءكم, оаш шоай дезал хьабоалабе, йоах. То есть тхо а хьарадоал, тха дезал хьарабоал. Шо а хьарадоал, шун дезал хьарабоал, ала, йоах. ونساءنا ونساءكم, йоах. Шоай кхалнах хьарабоал, йоах, оаха тхоай кхалнах хьарабоалабу, йоах. وأنفسنا وأنفسكم, вай дӀа арадоалда вай дегӀамашца, шо а хьарадоалда, ала, йоах Дала. ثم, тӀаккха, йоах Дала, نبتهل, мубахӀала дергда вай, ала, йоах. То есть наӀалт, Даьлагара Ӏазап дехаргда вай. Вай шин тоаба харцолчун аьле, ала царга, йоах Дала. فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Вай шиннех харц волчоа АллахӀа наӀалт оалда, ала царга, йоах Дала. Иштта ала царга аьлча, Элчано аьннад царга из. Мегаргда хьона, аьннад. Со харц ца воле, шо бакъдале, аьннад. Тха дезали, шун дезали. Тха кхалнахи, шун кхалнахи. Шоайи, тхоайи. Вай дегаш хьа дӀаарадоалда, аьннад. ДӀаарадаьнна, вай АллахӀагара наӀалт дехаргда, аьннад, харц волча тоаба, аьнна. Из маьнагахьа цига кхерабелар уж, йоах. Цига кхерабенна цу насарех цхьаболаш бола цар аьлар, йоах: والله لئن باهلتم هذا النبي لا يبقى منكم عين تطرف. Цу насарех шоайла аьлар цар, йоах, дув баь аьлар цар, йоах, цу пайхамарца вай мубахӀалат дой, кхы вай сагора бӀарг ӀотӀатохаргбац, аьлар цо, йоах. Вай сагора бӀарг нора кхы тохаргдац шоана, аьлар цо, йоах. Из ха а хайна, дика да хьона, хьо элча волга къоабал ду оаха аьлча, элча волга къоабал дича, цу хана мишта хиннад бусалба наьха, кераста наха царна хьал мишта хиннад, е дий хьона цу кераста наха иман дилла дезаш хиннаб, е дий хьона бусалба наха дий хьона жизьят, налог хьайла дезаш ба уж, бусалба наха доалахьа багӀа безаш ба уж, е дий хьона тӀом бе безаш хиннаб уж. Цар фу даьд, бусалба наха налог лалга оаха аьнна, шоаш цига дий хьона, иштта шоай маьча бутт аьнна, налог хьателаш, баьгӀаб уж, амма бакъда мубахӀалата кӀал баханзар уж, йоах. Цхьаькха аятагахь цхьабола Ӏаламнах, йоах. Ер аят дессад, йоах, Ӏаламнаха, пайхамарга дессар ер, йоах, Даьла салам хилда цунна, على اليهود الذين كانوا بين ظهراني مهاجره وفضح بها أحبارهم وعلماءهم. وذلك أن الله تعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم إلى قضية عادلة فيما كان بينه وبينهم من الخلاف، كما أمره أن يدعو الفريق الآخر من النصارى, йоах. Ер аят доссара бахьан дар хьона, йоах, дӀа Мадинате Элчано хьижрат даьча хана, цу Элчано хьижрат ма динге, цунга хьабаьхка болаш бола яхӀудаш. Пайхамар царца къовсавенна ва цу хӀамагахьа, Даьла салам хилда цунна. Из къовсавенначул тӀехьагӀа, цар бакъ хӀама дӀа ца эцара, тхьовра насарашка деш санна, царга мубахӀалат де аьнна дессар дар хьона, йоах, ер аят. ХӀана аьлча насарашка са мубахӀала ма лайре, хӀана вай хьоя дезалца дар вай наӀалт кхийкадар ма йий, жугташка Дала оттадаь мубахӀала ма лайре. Вай шиннех харц волчо валарга сатоссаргда вай. Вай шиннех харц валар, бокъонца валарга вай сатоссаргда аьнна, иштта ала царга аьлар, йоах. ХӀана аьлча валарга сатассара, йоах, Ӏаламнаха, йоах: إن كنتم محقين فتمنوا الموت. Нагахьа санна жугтий шо бакъдале, валарга сатасса деза оаш. فإن ذلك غير ضاركم إن كنتم محقين فيما تدعون من الإيمان وقرب المنزلة من الله لكم لكي يعطيكم أمنيتكم من الموت إذا تمنيتم, йоах. ХӀана аьлча тӀа Элчано аьлар царга, йоах, хьал хьай жугтий аьлар цар, йоах. Шо АллахӀа гарга даха дале, шоана Даьла дукха везе, шоана АллахӀаца моттиг шоана дика яле, аьлар, йоах. Шо кхерамаш деза, аьлар, йоах, шоай валарга оаш сатассара. Шо дӀакхелхачул тӀехьагӀа, аьлар цо, йоах, Дала дий хьона шо ялсмале бекхам бергболаш хилча, АллахӀа шийна лоалахой да аьнна, Ӏоховшадергда оаш яхаш хилча, цхьаькха риваятагахь, нагахьа санна тхо Даьла дезал да, тхо АллахӀа дукха деза нах да оаш яхаш хилча, иззал дика шоана АллахӀа кийчдаь хилча, хӀана чам бац шоана АллахӀаца царна духьалгӀо, хӀана дезац шоана аьнна, ала царга. Иштта ала деза оаш, иштта валарга сатувса деза оаш аьнна, аьлар царга, йоах. Из аьлча, юхабаьхар хьона уж, йоах. Оаха валарга сатоссаргдац аьнна, юхабаьхар уж, йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цу жугташа шоаш аьннад, вайх саго валарга сатассар даларе, аьннад цар, вайх цхьа саг цу Мадинате баьха цхьа жугти саг дийна висаргвацар, аьннад цар. ХӀана аьлча цар дегашта дола хӀама АллахӀа царна ховндаь, тхьовра Муса пайхамара къиссатагахьа хьоадаьча беса, Из жӀарг дохадаьчул тӀехьагӀа, из хиш дӀакхессачул тӀехьагӀа, из дагадоалаш, бокъонца цунах къахеташ, из дагадоалаш, из дег чу дукха дезаш, иштта иззал чӀоагӀа Ӏаьсий хинна нах ба уж. ДӀахо Ӏаламнаха йоах, валаргахьа сатесса дола хӀамагахьа йоах. Масала, иман дилла саг йоах, бусалба саг йоах. Иман дилла саг валарга сатессаш хила йиш йолаш вий йоах. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «خيركم من طال عمره وحسن عمله», аьннад. Шо юкъе эггара дикагӀа вар ва, аьннад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший вахара Дала ха дукха яь, хоза Ӏамал дукха яь саг ва, аьннад. Эггара шо дикагӀа вар. Шо эггара мугӀа вар ва, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший вахар дукха хинна, амма бакъда во Ӏамал дукха яьр ва, аьннад. Цхьаькха хьадисагахьа Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: шох цхьанне, аьннад, шийга кхаьча йолаш йола хало бахьан долаш, цхьа гӀайгӀа бахьан долаш, валарга са ма тосалда цо, аьннад, венна валар со ма оалалда цо, аьннад. Цхьа бала сагото еча, венна валар со, иштта хӀама хилалехь аьле, ма оалалда цо, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча, иман дилла сага вахар, аьннад цо, йоккха йоах, дикагӀа совгӀа мара яц цун, аьннад. Хьай аланца Ӏергвеце, аьннад. Хьай аланца Ӏергвеце, аьннад. Ӏа ала, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: Везан Даьла, сона вахар дикагӀа дале, вахар ха яха елахь са, нагахьа санна сона дӀакхалхар дикагӀа дале, дӀакхалхаве со, аьле, иштта ала, аьннад, хьай аланца Ӏергвеце, аьнна. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, цхьан хьадисагахьа: иман дилла волаш вола саго йоккха йоах, цун дикагӀа мара яц из, йоах. Из нагахьа санна даькъала ваь саг вале, дика Ӏамалгахьа совваргва из, йоах. Из даькъала ваь Ӏаса саг вале, тоба де юхавала ха хургья цунга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله, хьадоагӀа дарса дӀахо дӀадешаргда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.